Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile he letsatsing lena le monate, letsatsing lena la sabata se molemo sa Morena Modimo ya reng ho wena o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Ke wa hao wa ka mehla, ke thapelo a letete, ke letete la mohale. Phutholoha he mohi e motle hobane ke moo Morena Modimo a o batlang o le hona teng hona mona, mme o tshwaretse ditaba ka metsotsonyana ena eo nna le wena re tla be re na le wena mohi e motle. Jwalo ka mehla e re ke o hopotse hore ke re o tla ka mona ka YouTube, o tla le ka mona ka Facebook, o wa ikgethela. Mme ha o so o le hona ka moo, o tlo o hopole he hore o nke nako o ke o nke link ya moo teng o e arolelane le metswalle ya hao, le bana beno, le basebetsi mmoho le wena, le bakereki mmoho le wena, le metswalle ya hao ya mohlomong ya high school ya kgale kwa. O ba jwetse hela nako ya lenaneo lane le monate lane la Sesotho Sermons e se e fihlile ke ena, ba tle se ke ba feta mohi e motle. Ha o na le dipotso, o na le ditlatsetso kapo le dikopo tsa thapelo ho thuto ena eo re tlang kamanong le thuto ena eo re tla bua ka yona kapo bophelong ba hao ka in general, o tlo hopole he hore o di type hona leboteng leo leo leng ho lona he mohi e motle. Sehloho sa thuto ya rona tsatsing lena se re fela o tla fana ka mabaka ho fihlela neng, mme ke tshepa hore e tla ba thuto e tla o tswela molemo, e tla o aha ka nako ena e kgutshwanyane eo ke tla be ke na le wena mohi e motle hoseng hona hwa sabata se molemo. Wa bona ke hela ke itlamela tsatsing lena, bane ba haeso bane ba tshwere ka matsoho kaofela, ke tla tsamaisa thuto e be nna ya tla arolelana le wena bohobe ba letsatsi lena. Ntle le ho senya nako he mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, e re ke o meme re inamise dihlooho thapelong ha re tla qala thuto e kgutshwanyana ya letsatsi lena. Ha re rapeleng. Ntate ona Modimo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke bona bana Jehova fanyanya ditaba tse matsohong tseo wena o tshwaretseng tsona, tseo batlang re di tsebe, re ithute tsona, di re atametse ho wena tsatsing lena. Above all, hore maphelo a rona a tle a be betere, e be maphelo a tsamaisanang le ka moo wena o batlang re phele ka teng tate. Hlonolofatsa tshebeletso ena, hlonolofatsa rona bohle ba mametseng, le nna ya tlang ho arolelana le bona lentswe lena ntate. O nthuse ke tle ke kokobele, ho se ke wa hlaha maikutlo a ka, ho hlahe fela tse tswang ho wena Jehova. Lebitsong le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste ra rapela. Amen. Mohi e motle e re ke o dumedise hape, ena ya ntseng a re ho wena madume ke wa hao wa ka mehla, ke yena thapelo wa letete la mohale. Tsatsing lena taba tsa rona re tla di tshwara dibakeng tse fapaneng, dipaleng tse fapaneng tsa Bebele, empa ke tla qala ka dipale tse pedi tseo ke batlang re ke re di bale, re ithute ho tswa ho tsona. Hoba sehloho sa rona tsatsing lena se re fela o tla fana ka mabaka ho fihlela neng. Ha ke re nke pale e kgutshwanyane e hlahang bukeng ya monna ya bitswang Jonas, ke thuto eo re e tsebang, ke pale eo ba bangata re e tsebang. Ke tla batla re qale ka tsona di le pedi, yona le pale ya mosadi wa Lota. Ha ke re qale ka ena ya monna ya bitswang Jonas, ke tla e bala hanyane ho tloha mono, ke tla be se ntse ke e bua ka yona jwalo ka ha nna le wena re e tseba. Ha re qala bukeng eo ya Jonas, kgaolong eo ya pele, temaneng ya pele, re lentswe la Jehova le ne le Ninive, motseng o moholo. Internet connection ya ka ya kgaoha moo, o hlabele mokgosi, e tswe bokgopo ba ona bo nyolohetse ho nna. Temane ya bobedi, empa Jonas a tloha ho baleha Tashishi hole le sefahleho sa Jehova. Jwale Morena Modimo o etsa motho enwa, hela tsamaya morena, motho wa morena, e ya Ninive o etsa 1 2 3. Ntje ena e otla ka la pholokgwaba e le ba Tashishi. Mme re a tseba hore ha le sekepeng seo sa Tashishi ho ile a etsahala jwang, sefefo sa fihla sa nka sekepe sena ho fihlela ba hlokomela hore hae khona bothata bo ho yena Jonas, ba mo nka ba mo lahlela ka metsing, a kena ka hara mpa ya tlhapi matsatsi a mararo ho fihlela a bona hore ke ka hara bothata, a rapela
mme Morena Modimo a mo utlwa a baka. Fela ke batla re fetele temaneng eo e ka pelenyana kgaolong ya 4 ha se a boletse ditaba tsena di bolelletse batho ba Ninive ka hana a rongwe, mme Ninive moo a fihla a bolela ditaba tsena, ya ba batho bana ba fela ba mamela ba utlwa ditaba tsa Modimo. Utlwa mabaka a hae a ho baleha, o fana ka mabaka ona hobaneng a ile a baleha ha Morena Modimo qalong mane a re eya Ninive o bolella batho ba Ninive ebe yena o otla ka la phologwa. Utlwa baka la hae. Kgaolo ya 4 Jonase 4 e re empa taba eo ya Sabiso Jonase haholo ya hore Modimo o ba tshwaretse mme a hlonama haholo. Utlwa he a rapela Jehova ke temana bobedi a buileng ke sa le naheng ya heso na ke ne ke re nkeke balehele Tashishe hobane ke ne ke tseba hobane o Modimo o lereko, o mohao, Modimo o diang ho halefa, o mosa haholo, o sa rateng ho otla. Mme jwale ke re Jehova lata hle bophelo ba ka hobane ho ka ba molemo ho nna ke ho shwa e seng ho phela. Kore ke bona ke ho thweng bohlanya of the highest order. Hona jwale tjena o se a batla ho shwa hobane Modimo a etseditse ba bang molemo. Baka la hae ke hore fela you are a good God. Kore ke lebaka ntho ke a baleha ha ke batle ho etsa mosebetsi wa hao Modimo, because you are a good God. O Modimo o tshwarelang, o Modimo o lereko, o Modimo o sa batleng ho otla ba. Ke lebaka leo Jonase a utlwang e le lebaka hore ntho ena a utlwa e le lebaka le bohlokwa le etsang hore ka ha Modimo is a good God, then I should defy him. Ke tlameha he ke ske ka latela ditaelo tsa, because he's a good God. Ke bohlanya of the highest order. Utlwa hona jwale ha qeta o re ebile he ha o le jwalo mpola he ke empa Morena Modimo o na fetse ya mo entse jwalo. Ha tla kena mpeng ya tlhapi matsatsi a mararo le masiu a mararo, ke hobane Morena Modimo o na re ka ha he ha o batle ho mmamela, o dula o le ntho e mabaka nako ena kaofela shwa he. Empa ka nako eo hobane o ne a le bothateng, he Morena Modimo ke kopa o ntshwarele he nkebe ka hlola ke e pheta nthwena ke bakile. Morena Modimo o la fela a mo fedisitse a mo bolaile fela hona jwale o sa nkampa kasho. O tlo hlokomele mabaka ao mohiye motle nakong o re a fanang ka ona ha re tlameha ho etsa ntho tseo Morena Modimo a re fileng le ditaelo tse bonolo. Morena Modimo a re fa ditaelo tse bonolo tseo a lebelletseng hore re di sale morao. Hona le hore haeba re sa utlwisise re botse, hobane ha o ka sheba kgaolo ena eo re ntse re ba le a bone mona moo Jonase jwale a sa bua, jwale o ile a qala a bua le Modimo ba utlwisisana, mme Modimo a etsa hore a etse understand. Modimo re come reason with me. Morena Modimo a se le motho a bileng a leng kgopo a batlang fela ho pusha agenda ya hae ho sa tsotele na o tla ba no ha o sa utlwisise botsa jwale re qoqe nna le wena, e seng hore fela o bo so etsa qeto ya hore a ene Modimo a e buang yena ke bohlale ha ke no e etsa, which is what he did. Ke ne ke tseba hore Modimo ya lereko, ke tseba hore Modimo ya motle ya mosa. Ke mabaka a Jonase ao ha fana ka ona hore na hobaneng a ileng a ske a latela ditaelo tsa Morena Modimo. E re nke pale e nngwe ya bobedi mohiye motle, re nne re ithute ka ditaba tsena tsa batho bana. Ke kopa re ke re nke thuto ya rona ho Genese kgaolo ya 19. Genese kgaolo ya 19 mono re ithute ka ditaba tsena tsa mosadi wa Lota kapa Lota le mosadi wa hae. Ha o bala kgaolong ya 19 mono wa tseba hore Morena Modimo na sa entse qeto ya hore o tlo tla a fedisa sebaka seo sa Sodoma le Gomora, a bile a itse Lota ena a tswe a pholoha. Ya ba Lota o ntsa dika ho fihlella manyoloi ha o bala kgaolo eo ya 17 mono kgaolo ya 16 ho yela qetellong mono ke bona ke Lota 19, so Lota 19 ha o bala temane ya 10 mono tla utlwa ya ba banna bano ba nanabeletsa matsoho mme ba hulela Lota ka tlung ho bona, mme ba kwala monyako. Ke mono mo e buang ka ho etse ka ha ba kena, empa ha ba baleya ke verse 15 itse ha meso e hlaha manyelo a kofisa Lota ka tsoha o nke mosadi wa hao le baradi ba hao babedi ba le mona
e seng mohlomong wa timela tshenyehong ya wa Sodoma le Gomora. Mme ba montsha ka tlung ho motse. Itse ke bala 17 jwale. Itse ha ba se ba ntsheditswe ka ntle, e mong wa bona a re baleha o boloke taelo ya e fuweng ena ka jwale network ba bapala ka nna mono. O se ke wa hema le wa tateng, ba lehela thabeng e se le mohlomong wa timetswa. Leta re ho bona, tjhe monghadi ke a o rapela, ke kopa o ntumelle ke ye motseng o itseng. Ke mona moo eno a bulang a mo dumela hore ke ka lona wa boloka bophelo ba ka, ka nkelwa hodimo ka shwa. Bona hle motse wane o haufi, nke ke balehele ho ona na o monyenyane na, mme moya wa ka o tla phela. Ya ba 21 mono wa mo arabela ho yena, bona ke a o hauhela tabeng ena, ke a o dumella because o fane ka o kopile, o entse kopo mme o reasonne le nna e re ke o dumelle o etse nthwena. Phakisa o balehele teng motseng oo, hobane ke sitwa ho etsa letho ha o eso fihle teng. Ka baka leo motse oo o reile lebitso la Tshware. Ha re bale ho 25 le 26 mane. Ho thwe letsatsi le neng le tjhabela lefatshe ha lota letsatsi le ne le tjhabela fatshe ha lota a kena Tshware. Ya ba Jehova o nesetsa Sodoma le Gomora sebabole le mollo o tswang ho Jehova mahodimong, a timeletswa metsi eo, a timeletsa metsi eo, mme le lehwatata lohle le bohle ba ileng motseng oo. Empa mosadi wa Lota a tadima morao, mme a fetoha seemahale sa letswai. Morena Modimo a hlonolofatse pala lentswe la hae. Ke moo mosadi ya Lota le yena jwale Lota le mosadi wa hae ba fileng ditaelo tse hlakileng ke Morena Modimo. Manyelo ya Morena Modimo ba lehelang sebakeng se itseng, le seke la hetla morao. Empa for some reason mosadi wa Lota a nahana hore no, defying the commandment of law of God or tseo a di fuweng ke manyeloi will make sense. O ne a ena le mabaka, ke sure mosadi wa Lota o na le lebaka leo a hetlileng ka lona. I'm sure there's a good reason that she thought it was good to her at the time ya ho hetla a hetlela morao. But that is not how God works. You don't just defy dintho tsa Modimo ka mabaka a hao a o dumelang hore ke ona. Bona Lota yena ha ana le bothata kapo a na le kgwao ka taba e itseng ya hore okay, o itse ke balehele hole. Jwale o a bona hai e ka re tla ntshokodisa nthwena. E re ke mpe ke mamele ke balehele motseng o haufinyane kona. Ha etse seo ntle le hore a kope ho Morena Modimo kapa a bue le manyelo ya Morena Modimo ka ditaba tsena. O tla ho Modimo hore Modimo ke a utlwa o buile tjena, ke ne ke kopa hore na ebe nke se etse 1 2 3 e le kopo ho wena, jwale o ntumelle. Ho na le hore a re fela Modimo yena o batla ke balehele kwana, utlwe nna ke ikele kwana. Morena Modimo o na ntse a tlo motla le yena. Had he done that ka mabakanyana ao a hae a senang thuso, o na tla nne a otle. Ke enwa mosadi wa Lota le yena o dumela, ke enwa yena o dumela hore no, I don't really need to consult with God on this matter. I really want, I have reasons why I should look back and I want to do it. O fela a hetla. Kotlo ya Morena Modimo ke eo he. Mme o bona dipaleng tsena tse pedi tseo re ithutileng ka tsona ho mosadi wa Lota le Jonas, hore mabakanyana ana a rona ao re dulang re ntse re fana ka ona ha re tlameha ho latela ditaelo tsa Morena Modimo, ke ntho tse re kenyang ka hara mathata jwang. Jonas ke yena o kene ka mpeng ya tlhapi matsatsi a 3 le masiu a 3, hobane fela a dumela hore ke lebaka hore Morena Modimo ke motho ya lereko, ke motho ya mosa, ka lebaka la mabaka ana a lona bana beso a ho hana ho sala ditaelo tsa Morena Modimo morao, a tla re kenya ka hare. Ke batla hape re hopole hore o ka fumana hore nthwena ya rona ya ho fana ka mabaka ka nako nngwe e ka o hlodisa le mahlonolo kapa di-blessings tse ding tseo Morena Modimo a ka o fang tsona. E re ke o hopotse he, mohlomong re ka bala bukeng ya Marena a bobedi, re shebe pale ya monna na mane, empa ke pale eo re e tsebang boholo ba yona. Ke tla e otla ka hodimo fela. Marena a bobedi, Second Kings, ke kentse mona Marena a bobedi
2 Kings Kings e tla mono ka mora Samuel a pele Samuel a bobedi re nke marena a bobedi buka ya bobedi ya marena kgaolo ya bohlano marena a bobedi kgaolo a bohlano temane ya 9 marena a bobedi ka kgaolo ya bohlano ho thwe ha o qala mona ho thwe Naamane molaodi wa makgotla e ne e le motho e moholo pela monga hae o ne a rorisa hobane Jehova o ne a pholositse Siria ka ena empa monna ena ya matla o ne a ena le bothata hoba e ne e le molepeha ho thwe ne e le molepeha ha o bala moo o tla ithuta hore ya ba ngwanana enwa eo a neng a tle le yena le lekgoba ha hapa Samaria mane ne ya ba o a mo advise hore nna ke tseba moprofeta haeso kwana moo tswang ka teng ya bitswang Elisha ke moprofeta ya tlang ho thusa ya teng o tla a o thuse ka ho tlosa lepera lena ha re ba le taba tsa etsa ha fihla ho Elisha ke batla ho di nka temaneng ena ya 9 ho thwe number 9 temana Naamane a ya ka pere tsa hae le ka koloi ya hae a ema monyako wa ntlo ya moprofeta Elisha a mo romela lenqosa a re ya o itlhatswe ha supa Jordane mme nama ya hao e tla boela ho wena e ntjhafetse o hlweke jo morena empa Naamane a halefa ke taelo ya moprofeta ya tlo mo pholo sena ke ngaka o tlile ngakeng e tlo o fodisa empa ena se le ngaka fela yena ke morena modimo ke lentswe la morena modimo lena hobane ke moprofeta modimo morena Naamane tsamaya o ya ka kwana o itlhwekisa ke se ke o tla fumana pholo jwalo ha o batlile 10 ke eno 11 ke eno Naamane a halefa a bohloko a tloha ne ke le ka ntse hore moprofeta eno a lona o tla tswela ka ntle a eme a bitse lebitso la Jehova a ke rona o batla ka tsela eo o batla modimo a operate ka tsela eo wena a batlang ka teng modimo a operate ka tsela eo wena hobane that's how I expect o batla modimo a operate ka tsela ya hao na ke ne ke le ka ntse hore o tla tswela ka ntle a bitse lebitso la Jehova modimo wa hae a mpikitle ka letsoho la hae moo ke seng mohloko a mphodise lepera ana he banna re na le dinoka tse ngata hampe bo Damaseka kwana bo Amana bo Papare di ntle le ho feta noka ena ya lona ena eo thweng ko hlapa ho yona ena ya Jordane ena ya mona ana ne ke ka itlhatswa teng nna ka hlweka nako hore ke bua ka noka tse proper jwale o ntlisa nokeng ko o fana ka mabaka ohle hore bothata ke noka bothata ke hore modimo moprofeta ha tswa o fa mabaka ohle ya ka fanang ka ona a tloha ka tseo a tsamaya a le bohale haholo o na tsamaya o na fohla and he was going to die of leprosy o ne a tlo shwa mohi e motle o ne a tlo shwa ke manganga ha ile mabaka a senang thuso ko ha ona mabaka a sa fanang ka ona moprofeta ha tswa moprofeta ha mpikitla moprofeta ha bitsa ka lebitso la Jehova moprofeta o nkisitse dinokeng tse senang thuso all of which are useless reasons mabaka a senang thuso ho hang mo fela a tswafang ho etsa taelo ya moprofeta e tswang ho morena modimo taelo eo morena modimo a mo fileng ka yona ya ba o ntsa fana ka mabaka re ke re ha network e kgutlile go fetinya ya bahlanka ba hae ba mo ataba ba re molela ba hela ntate ho jana moprofeta a o laetse ntho e kgolo a re o ke o etsena o no tla etsa go ja o no tshwaetse ntho e serase ya hore mohlomong o itsheha kapa o ikgaole loto kapa o itjhesa mmele ena o etsa o no tla etsa fela ona jwale moprofeta o batla ntho e simple o batla ntho e simple a re haholo ha itse ho wena tsama o itlhatsa o hlweke that's all the prophet said go to a particular place bath and go ha bile ha re lo go patale tjhelete ba tjho le ho ya ba wa theoa
o itebisa ha supa hara Jordan ka polelo ya monna wa Modimo, mme nama ya hae ya boela ya eba jwalo ka ngwana e monyenyane. O hlokomela hore mabaka a Naamane ha e ne ba batho ba ba nang le bona ba ne ba le siyo, a ne a tlo mo hlodisa mahlohonolo. O ne a tlo hlolwa ke tlhonolofatso le pholo ka lebaka la mabaka a sa feleng a sa utlwahaleng. Mohi e motle o tla fana ka mabaka ho fihlela neng ha Modimo a o file ditaelo? Until when will you give excuses? He hona ha wa etsahala, he hona, he nna ke mokgutshwanyane, he nna ke motelele, he nna ke na le loka eo e betere, he nna ke lesole, he nna ke etsa wang. O tla fana ka mabaka ho fihlela neng mohi e motle? When will you stop giving excuses and just doing the right thing? Ke bua ka wena mohi e motle, ke a kgola hore ka ba ke bua ka mohaisane, ke bua ka wena. Wena o tla tlohela neng ho fana ka mabaka a ho etsa se lokileng se Morena Modimo a mosetse? Ke etse pale ya ho qetela e re nahanang re ka e sheba, ke ya monna wa Molepe a na le sebakeng sa Pool of Bethsaida, letamo le la Bethsaida eo a neng a paqame mono. Ho thwe dilemo about 37 years a dutse mono, a sena motho ya mo nkang a mo kenya ka lewatleng, hobane ka letamo ba e ne re ha lenyelo le fihla le fuduwa metsi. O tla e fumana bukeng ya Yohanne kgaolong ya 5. Ho thwe e ne re ha o network e bapala ka nna, ho thwe ne tla ba o tla fola. Jwale ho thwe motho ena o na dula a re Jesu a re Morena Jesu nthuse. Well, ho etsahala nako ena kaofela ha ke tlameha ho kena motho wa pele, ke tlameha ke be motho wa pele a kena ka metsing, ba bang ba fihla ba mpheta ba kena ka pele ho nna, ke dutse mona ha ke na motho a nthusang. Ebe Morena Jesu o yena fela, pick up your bed and go, nka mealo ya hao o fohle. Monna eno ha ka banna he kwa Morena Jesu bana o bua ka hore ke tata o etsa hore ke sekoa, ha ke kgone ho tsamaya ke etsa motho ena wa hlanyena hona dikobo tse di le boima hakala di metsi ebile ke kgala ke di sise ha ka ba fana ka mabaka ano. Mohi e motle o e bale Yohanne kgaolo ya 1 temaneng ya 1 fihlela ho 9. Ho thwe ya ba go fela phamo ya ba phamola dikobo o nka ntho tsena. He went along dancing and rejoicing lebitsong la Morena Modimo. Ha ka ba fana ka mabaka, ha e ne ba o entse jwalo e ne tla ba o ikgodisitse mahlohonolo kapo ditlhonolofatso tsa Morena Modimo. Banna ba bangata ba qetuwe ke ho fana, le basadi ba bangata ke ho fana ka mabaka a batlang ho etsa tse lokileng. Dafita ke ena o ne a fuwe basadi ba bangata fela a bona lebaka la ho lata mosadi a le mong fela wa Uria. A bona e le lebaka ntho eno, ai mosadi le mong wa Uria. Jwale ha a sa etseditse le mosadi wa Uria ngwana, a bona e le lebaka e le hantle hore jwale a bolae Uria a etse dintho tsena tse ntse a etsa. Banna ba bangata ba qetuwe ke ho nna ba fana ka mabaka a siyo, ba ipha mabaka le ka kelello. No, it makes sense, the way e leng ka teng, no ha ke bone bothata, it seems to make sense. No, ka kelellong ya hae ka etsa sense fela. Morena Modimo ha a fane ka ditaelo tsa hae o hlakile ka tsona. Hopola monna Abraham Morena Modimo wa mo tshepisa hore ke tlo o fa ngwana we e leng wa hao, we e leng wa mosadi wa hao. Ha mosadi wa hae a fihla fela a sa re he bona concubine ya ka kapa ke ena mosebeletsi wa ka ha ga ke enwa, ke bona ka Morena Modimo o hloka thuso. Morena Modimo o hloka o ko mo thuse. Ke bona ka le yena a tseba Modimo o thusa ba ithusang, a ko mo thuse mona o kene dikobong tsa Haga mona o etse ngwana. Ntho e bile ba ntho e mpe bo mmakatsanang ke dula ke bua ka yona. A re o thusa Morena ya ba the reason ke yena le mosadi ya ba dutse fatshe, we think God can do with some help. Hona le hore ba shebitse mahlo Modimo ba lletsa mahlo Modimo ba Morena Modimo kapa re o fe thuso o no nahana jwang gore a ko re fe sign nyana fela re tle re bone ho Morena Modimo a ka ba ile ba arabela ga no nna nakong ya ka ntse ke tshwere nako ya ka le ske la potlaka.
ya ba bona ba ipha mabaka ba discussa ba dumellana ka lebaka no it's because ha re etsa tjena ngwana eno tla bentse le wa hao Abraham ga tla ba ka thusitse morena they reason together ena le mosadi wa hae ba etsa ngwana a bitswang Ishmael morena modimo a jwale le iketsetsetsana ntho di se ho holo ko dula mona le fana ka mabaka a siyo mohi e motle ha o etsa ntho tse mpe o tla fana ka mabaka ho fihlela neng ke neng o tla fana ka mabaka of not doing the right things modimo o re husbands love your wives respect and obey your husbands ke neng re tla tlohela ho fana ka mabaka ha he nna ha ke mo rate hobane he ke emetse ho ga etse tjena he nna ke utlwa mo hlompha mohlaetsa ke neng mohi e motle o tla tlohela ho fana ka mabaka a hore o seke wa etsa taelo tsa modimo until when ke neng o tla emisa ho fana ka mabaka a siyo a tshwanang le a Jonas ha le hantle mabaka ha o ntso fana ka ha ona mo a fetang a Jonas teng therefore I defy you o tla kena ka hara mathata ke mokgona o tla dula o le ka hara mathata nna ke tjena he ke nwa jwala tjena e khona e bophelo bona ha bo botle bo hana he nna ke hana ho kena sekolo he ke a faila ke etsa bang he nna e khona ke tao maoba mane ke bua le motho e mong a re mo jele mosebetsi wa hae ka lebaka la botao ka o ntso tawela mosebetsi o tawela mosebetsi ha he ntate jwala o tso ile a fela ka mabaka mono ka a dumela hore ke mabaka a hore na obane a tawela mosebetsing he tjena mojwala bona monate he lelapa mosadi he eng bana eng ka re ke nonsense ha ona mabaka there are no reasons good enough for you to go drinking at work I do not care hore na ke lebaka le feng o ntso etsa ntho di sele tlohela ho nna o itshidisa ka mabaka a senang thuso a ho etsa dintho di sele a ko di tlohela ke ne ke maoba mona ke ne ke mametse moruti e mong wa ka ke le conference-eng ya bontate mona ke mametse ditaba tse buang ke moruti wa ka ke mo ratang mona ke moruti Papu Pastor Papu o ile a hlahisa di-statistics tse ding mona tse alarming tsa batho ba batsho a bontsha hore ngwana wa hae ka nako e nngwe sekolong mono bana ba bang ba batsho especially ba batsho ntse ba kena le ba makula le ba makgwara ba haholo ba batsho ba ne ba maketse ha ba utlwa ho ngwana hae o ntse a dula le mme wa hae le ntate wa hae it was an unusual thing hey wena monna ngwana ya jwang kapo what kind of a child how is it to still live with your mother and your father because about 80% ha bolela di-statistics is around about about 80% of the children in school don't live with both their parents ha ba tsebe lenyalo leno la e se hobane batswadi ba bona ba hlangana ha ba tsebe ho dula lenyalong le lapeng le lenyalo le ntse le tshwarahane ke hobane ntate o tswile o sile lelapa ka mabaka mme o tswile kapo mme o sile lelapa ka mabaka a ntse a na le mabaka ka bana le mabaka a sile bana rate ya divorce ya Afrika Borwa bathong ba batsho is alarming it is very rare ho ba le motswadi le ngwana ya ntseng ana le batswadi bobedi because of unnecessary divorces na re ka re se etsahalang rona batho ba batsho se fapane le se etsahalang makgowa kapa makula lenyalong ha se nnete e ke be ya ba jwalo fela how come hore rona ntho ya wa rwana ya difoso re iketse hodimo hakale jwalo ka dikobo tse metsi ke hobane fela re dula re ipha mabaka a hore why we cannot work and sustain our marriages why batho kore nna haeba ke hopola hantle ntse ke hola ke ne ke rutwa hore difoso ha se ntho ye leng ya Basotho ya batho ba batsho tjhaba sa Rantsho ntho ba inketseng divorce hodimo le wa rwana kapo abane kore se ke tloya divorce abandonment ya bontate ba siya malapa ba fohla ba paka dintho just leaving a wife here and children is alarming e ne se dintho tse neng di etswa setjhabeng sa rona sa batho ba batsho ntho tsa bo divorce ke ntho tsa makgowa tse tlang ka makgowa as far as I understand fela ntate bona ha ba di etse le ho di etsa bona bana ba makgowa it is a common thing Afrika Borwa a normal standard thing hore ngwana motsho ngwana
lekgowa wa lekula o na le mma e leng tata. In fact ba ba kula bo makhalate bona o tla bana le nkgona e leng tata e le gagadi a le mang kaofela ba phela mmogo, a full-fledged family. Fela gona batho ba batsho nako ena kaofela he ke sitwa o dula lenyalong gobane, he ke sitwa o dula lenyalong gobane, he gona ke sitwa mosadi eno ga ke mo mamele gobane, he gona gobane, he nna ke sitwa. No, that's utter nonsense. That's utter rubbish. Gore na re kekebe ra re batho ba makgowa bona dintho tse ba etsagalang lenyalong kapo bophelong ba bona di bete go feta tse re etsagalang gona. Look at the statistics. Ha ngwana a re all my peers at school ba mmakaletse ntate o na le mme le ntate. And it's not because people have passed away. It's not because their fathers and mothers have passed away. No, it's just because o tla re ntate wa ka abandoned me. In fact, re ke etse mohlala o mongwe o haufinyane ha ke qetella ke re maobane a maobane. Yesterday I was doing interviews tsa bana ba grade 12 le ma first year university tsa di-engineer tse amanang le mosebetsi wa ka. Interviews tsena ke hobane re batla ho fa bana dihlapiso sekolong mono tsa bana ba etsang di-engineering tse fapakaneng. Ke interviewile, re ne re interviewa re le group, re interviewa batho ba batsho, re interviewa batho ba makula, batho ba merabe yohle, ba makgowa le batho ba bang kaofela. Ke re 50% ya ba batsho bao ke ba interviewileng mono ba itse they were raised by their single mother. There's nothing wrong with that. There's nothing. Fela ha re tibisa re botsa re single mother hobaneng, are because our father walked on us. Ntate wa ka o ntshile. 50% of all the black children I interviewed yesterday ba ne ba re no, we're raised by a single mother. Ba bang ba re bile ba phela ka SASSA gona ebile mme wa rona ha so sebetse since COVID ye mara nna mme wa ka ona mohlakile ka sebetsa ne ba ka lahlelwa ke ntlo. 50% raised by a single mother. Why? Our father. I'm sure that those black men had reasons that they thought made sense at the time. Hai ke tswa hobane mosadi ena, ke tswa hobane bana bana, ke tswa hobane tšhelete, ke tswa hobane mma mosadi, ke tswa hobane eng. A ke le tloelleng ho fana ka mabaka a senang thuso batho ba batsho. Tjhaba sa Rantsho le ya hokae? Why are you doing this? Le tla fana ka mabaka ho fihlela neng? Mme ditlamorao tsa teng ke tsena wa di bona. Bona bana ba sotleha, bana ba lahlelwa ke mang. Le wena mono mo teng, it probably isn't working out very well for you either. Hobane seo se entseng se kgahlanong leng ho fana ka mabaka a Jonas. Tlohella ho fana ka mabaka a senang thuso ha o tlameha ntho tse lokileng. Ke nnete o tla bo le ditabeng tseo mohlomong he morao tjena bile manyalo wa fumana bo rakgadi le bona ba kene manyalo, bana ba bo motho enwa ba kene he mma o matsale le yena ke pain ka monana kapa pain ka morao ha ke tsebe molaleng mona ntho tsena kaofela ha se lebaka le lekaneng ntho eno hore bo so hore nna ebile ke pakatsa eso ke a tswa ke a tsamaya. Bua le yena morena modimo wa hao ya o kentseng lona lenyalo. Bua le yena morena modimo wa hao ya o fileng bona ba o hlantshang. Bua le morena modimo ya o fileng ona mosebetsi ona o song o ela o tawela. Bua le morena modimo a lokisa ditaba tsa hao hona mo. Sekolo sona seo song hana o se kena seo sa batle o se kena. Bua le morena modimo hona jwale ya o fileng monyetla o kena sekolo hore ditaba tsa hao di loke. E se ka mmoho e motle ditaba tsena tseo re di qoqileng letsatsi lena di ka o tswela molemo. E se ka di ka o tswela molemo mme wa ba motho ya atlehileng, ya ba o hlabile malotsana, ya ba morena modimo o re thusitse letsatsing lena. E re ke nke qotsolo e nngwe eo ke tswa ithuta yona haufinyane tjena eo e buang ho thwe e bua ke ntate Benjamin Franklin yane wa le America man on ha bua ka di-excuses. Or he that is good for making excuses, he that is good for making excuses is seldom good for anything else.
o re yena ya dulang a tlwaetse ho fana ka mabaka, why not, why I should do this, why ho thwe hangata o tla fumana hore ho holo ke hona mabaka ha e le ho etsa mosebetsi kgatana. E ske mpe ya ba o qetella o tshwana le ditaba tse ke a kgola ke paraphrasing eo mme e mong eo wa sengodi eo ke mo ratang a buang ka yona mona, ho thwe ke mme Ellen G. White. Ha a bua o a re, if there was a good reason, a good enough reason for sin, then it would have ceased to be sin a long time ago. Ke a e pheta jwale ke bua ka Sesotho hore haeba ho no ka ba le lebaka jwalo ka ha o re dula re fana ka mabaka tjena, he ke etsa sebe tjena, ke etsa sebe hobane ke etsa ntho ha e ne ba hona le lebaka le felang le lokile le phethahetse e le la nnete, ha e ne ba le ne le ka fumane ntho eo e o etsang e ne tla ba e hlakotswe palong ya dibe kgale, e ne tla ba ntho eno e etsang kgale e qetetse ho ba sebe. What she's really saying ke hore the very fact ya hore ntho eo Morena Modimo ntse a e bitsa sebe ebile ntse e le ntho e mpe ntse le sebe, ke ho bontsha hore mabakanyana a wa ntso fana ka ona ho etsa ke nonsense ya mabaka. O ntso o ithetsa haeba o ntso nahana hore o ntso fana ka mabaka a nepahetseng ho etsa ntho di sele. Ka bokgutshwanyana o re there is no good reason to do nonsense. Ha hona lebaka lefe kapa lefe le lokileng le nepahetseng leo ka fanang ka lona ya ba re he lena ke lebaka le tsitsitseng le ka tshwarang metsi, hold water, la ho etsa ntho e sele. Ha leyo. Mohi e motle o tla fana ka mabaka, o tla dula o fana ka mabaka ho etsa dintho tse sa nepahalang ho fihlela neng Morena Modimo a re hlohonolofatse, a re fe matla hore re tlohelle ho dula re fana ka mabaka ha re tlameha ho etsa ntho tse lokileng. Haeba re na le bothata re lelaletse mahlo a rona ho yena Morena Modimo a re thuse, a re fe matla, a re fe bohlale, a re fe disebediswang, a re bontshe tsela, a re fe bao ba re thusang hore re etse tse lokileng hona le ho leka ho fana ka mabaka a siyo for doing the wrong things. May the good Lord re fihle pheletsong ya letsatsi ya thuto ya letsatsi lena e re ke o lebohe ka nako o iphileng yona, ke o leboha haholo e se ka Morena Modimo a ka o hlohonolofatsa, ke tshepa hore o hlohonolofetse. Nna ke ithutile dintho tse ngata ha ke ntse ke lokisetsa thuto ena, ke ithutile dintho tse ngata ha ke ntse ke fana ka yona, mme ke tshepa hore le wena o fumane tse molemo ho yona mohi e motle. Ka nako ena e re he ke shebe ho bana beso ba ka morao ba emeng ka moraka ba ntseng ba nthusa ho etsa mosebetsi ona, re le moifo wa Sesotho Sermons and Programs ke kgaitsedi ya Ntate Seiso Mokuditi le Ntate Mokgibele Thapa. E re ke re ho lona bana beso, ke a leboha Morena Modimo a tswele pele ho le hlohonolofatsa mosebetsing ona o re ntseng re o etsa kaofela mmoho. Ya reng ho lona madume ke wa hawa ka mehla ke thapelo a le tete la mohale. Empa pele ke ho a madume ke re kwale ka thapelo, re le se ke ra lebala Morena le rona Jesu Kriste re a leboha ntafileng tsona hore re tle re tlo nyanya ditaba tse ho thusa di dilo dipelong le dikelellong tsa rona hore re tle re be ba atlehileng, re tle se ke ra qetella re tshwana le Jonas, re fana ka mabaka a siyo nako le nako ha re tlameha ho etsa ntho tse lokileng. Re hlohonolofatse, re bontshe tsela, re tataise ka Jesu Kriste Morena le Mmoloki ra rapela. Amen. Mohi e motle ho fihlela nako e tlang, e tshokgotso.